Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, amăng hră hiăp Mathiơ črăn 11 dơ̆ng glông 28 truh 30. Ta bơni Khua Yang. Hrơi pă tŏ tui amăng hrơi Khua, amăng Yuan 15, hrơi Khua 15. Tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui Mathiơ pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Rai bĕ pơ Kâo, ơ ƀing pô dleh dlan glăm trŏ. Kâo amra brơi pơdơi, yom mă bĕ kơnơ̆ng mơač Kâo, hrăm bĕ tơm Kâo, yua kơ Kâo hmâo pran jua djŏm hăng rơnang. Hăng ƀing gih amra ƀuh tơlơi pơdơi kơ bơngăt jua gih. Kơyuadah ăč Kâo hơbŭn, čơnăp Kâo jơhul jĕ. Bơni Khua Yang Adai, bơni adơi amai ayŏng, sĭt mơ̆ng hră hiăp Adai anai, ñu brơi kơ ta tơlơi hơdip ta, dleh dlan, tơnap tap, rĭm hrơi, ia hŏ hăng, tuh drah, pơčah asar, kah hmâo ƀơ̆ng hmâo huă. Samơ̆ anŭn gah čơđeh pơsar. Anŭn Yêsu Khua rai bĕ pơ Kâo, ơ ƀing pô dleh dlan glăm trŏ. Kiăng brơi ta pơdơi. Sĭt amăng hrơi đôč rơnuč anai yơh. Anai yơh thâo ta tơlơi hơdip. Ta čem hăng drơi jăn, ta čem mơ̆n, rông mơ̆ bơngăt jua ta amăng đôč rơnuč. Anai yơh hmâo tơlơi Yêsu Khua brơi ta pơdơi amăng hrơi đôč rơnuč, amăng dêh čar pơtao Adai ñu. Anai tơlơi kiăng Khua khăp pap lĕ kơ ta. Anai ta thâo khăp pap kơ bruă, thâo khăp song nô. Thâo ngă gơ̆ng abih bang amăng mơnuih mơnam lơ̆m ƀu thâo. Hlơi pô pơklaih, Yêsu Khua pô pơklaih. Sĭt ñu lĕ, kơyuadah ăč Kâo hơbŭn, čơnăp Kâo jơhul jĕ. Sĭt mơ̆n dah tơl tơlơi Khua Yêsu Khua, ta kơjăp pran jua ta. Jing mơak, hăng tơlơi pơdah brơi kơ ta djŏp mơta, rai kơhnâo. Ñu yơh, pơhơdip brơi ta jơ̆ng jĕ anai, truh pơ tơlơi hơdip anŭn ta thâo kơkuh kơwăn. Thâo hua hin kơ ñu, thâo kơ̆ng kơnang, thâo yua lĕ nao nao. Thâo pơư bơni amăng tơlơi hơdip ta amăng rĭm hrơi. Pĭt đih, anŏ dŏ, anŏ nao, pơk sang đang hma, amăng glông jơlan, anŭn tơlơi anŭn yơh, amăng tơlơi hơdip ta tơdah ta jĕ hăng ñu, ñu jĕ hăng ta. Anŭn tơlơi hơdip ñu brơi djŏp laih kơ ta. Ta dleh dlan amăng ta anai. Lu amăng bruă ta pơmĭn tơlơi hơdip ta asơi huă ñăm ƀơ̆ng. Bruă anai hăng bruă pơgi, bruă kơdih. Anai yơh, samơ̆ ta hơblŏk wĭt tơlơi hơdip ta. Kiăng kơ Khua Yang gơ̆ kơ wai lăng rơnŭk rơnua, hiam drơi, hiam juăn. Hăng pran jua tơlơi hơdip, anŭn ta thâo kơkuh nanao amăng tơlơi hơdip ta. Ta thâo pơư pơang kơ nao amăng hrơi Khua. Sĭt dah ta amăng hrơi Khua, hrơi yôm anai yơh, ta thâo pơư pơang. Ta mŭt hrŏm drơi ta, amăng drơi drah ñu yơh, čem rông, djă ba pla jơlan. Ba lăn mă tơlơi hơdip ta mơ̆ng anŭn truh pơ adai adih. Ñu lĕ kơ̆t glông hloh, kơyâo pơkă glông hloh. Anŭn kiăng hrŏm tañ truh, tañ thâo, tañ ƀuh, rơđah amăng tơlơi hơdip ta hăng Khua Yang Adai. Tơm kâo rơkâo kơ jao Ih Khua, kơ kơnang mơ̆ng anăn Yêsu Kristô Khua ƀing gơmơi. Amen. Bơni Khua Yang Adai.